Ya gie emwi sunu da uwẹ, u miẹn na gha ghe owa khẹ uwẹ o. Hey, adviser ne owa ma gbe, the masses chairman, live concert volume 1. Abeg, ne owa ma gbe, sobọ yọ mẹ. Adviser, adviser, E don tey wey we dey do live concert. Idowu Agbesi, parliament, na you do this one so. Adviser ne owa ma gbe live concert volume 1. Wa rhulẹ si Bishop ne ọ dia ke wẹ sẹ wẹ na rhie ẹre nuẹn. Wa kọ wa na wi a kọ si ọre, na yi ya ya o ba wa mọ. Ọfian yi.